¿Qué onda? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Espero que estén de lo mejor todos. Fíjense que me he venido aquí a esta parte alta de la zona del Pital. Nos hemos venido aquí a una cabañita y vamos a andar en un par de lugares aquí cerquita. Y soy su Cholo Panza Vlogs. Quédense pendientes porque les voy a mostrar algunos lugares de acá. Y está lloviendo. Démosle con todo. Bueno, son aproximadamente las 6 y pues miren, o sea, se ve ya bien, o sea, bien nublado en esta zona de acá. Se ve así por el hecho de que es súper helado, vea. Entonces, de hecho se siente así como viento, como que fuera lluvia. Ustedes observan el lugar, estamos súper apartados. Básicamente llegamos al Pital, a esa zona del Pital, y de ahí para acá quizás que son como una media hora hasta donde estamos. Y pues ahí está la cabañita al fondo, ustedes observan, ahí está el microbusito, ahí está la cabañita donde nos hemos quedado, y hemos puesto una tiendita pues que el señor de aquí del lugar nos la prestó. Ya pues ya es algo tarde, casi no se logra ver bien esta parte de los árboles, pero aquí estamos con todo, vea. Oh, la historia de unos campistas que fueron a Pinares del Tuntún. Eran de Bosques de la Paz. ¿Se murieron entonces? Sí, se murieron. Ya no los encontraron jamás. ¿Y cómo? ¿Y venían en el pick-up o qué? No, en un microbús gris vinieron. Ay, Un sábado fue que vinieron. Un fatídico sábado. Creo que andaban como unas 10 personas, unas 10 quizás. personas Y aproximadamente. un niño también, un tiernito y uno más o menos de unos. Sí, pero no recuerdo su nombre. La historia de ultratumba. Ey, no, hombre, está bueno. Esta fogata sí es chola. Pero mira, hasta aquí se siente el vapor, mira. Mira, ¿y por qué no probamos así como las que hacen así, los momos? no, hombre. Yo creí que iban a decir hacemos carne, pero de esas no. Carne asada. Dice, allá en Estados Unidos dice mi cuñado que así es. Solo esperan a que se apaguen y caminan. No aguanto la cara, ¿cierto? Incluso con los lentes, Carlos. Están empañados. ¡A regresar! En la cara. En la fogata. Ey, no, hombre, pero aquí siento que sí me pega el vapor en la cara, viejo. Por lo menos para dar calorcito un buen rato.
En otra oscuridad. Y eso que no son las 8 todavía. Las 8. Las 8. Andas con todo. El de Usulután soy yo, viejo. 150 años menos. Retrocedamos en el tiempo. Esta es una fogata de los indios pipiles para bailar a la orilla de la fogata. Porque por el humo nos va haciendo bailar por todos lados. Aquí está algo ácido. Hay que agarrar camino a medianoche. Vaya, gente. No, Ey, pero no tenemos pincho, Rodri. no, eso. Un palito. Con los dedos, hombre. Ey, no, ya me está pegando aquí, güey. Hacete un lado. Hacete un lado. Yo puedo me levanté. Alumbra aquí si hay palito. Un palito. Y no traen palito. Mira, ya ahorita te van a levantar. Uy. ¿Ve? Manera de morir número 224. El obispo de la En la intemperie. Vaya, ponelo ahí con el café. Hoy sí parece empanada de bola. Este pedazo lo dejan solo para hacer. Mira. Vaya, empiezan a bailar. Ahora sí. Vaya, pues pongan música. Del azúcar. Ey, Junior, la Pero aquí no tenemos señal, bo. No, pero ya no música sin internet. Ah. Vaya, Junior, no trae. Hijo de puya, los maimelos los aplasté. Hijo de puya. Van a tener otro sabor. con sabor a chocolate. Menos de chocolate. Cabal, pero ¿dónde estaba? Ey, cabal, ¿para dónde estaba el conductor ahí? Por eso me dice que ya. Así pueden hacer un incendio. No, no creo. Ey, es cierto, va. No. Ah. No, ya no echen, Pues sí, ustedes no hacen. ya vuela. No, pero. Puede provocar un incendio. Sí, porque está haciendo bien. Señores, estamos aquí. Ya casi son las 10 de la noche. Y pues ahorita ya casi pues otro ratito nos vamos a dormir. Estamos casi en un terreno súper bonito de aquí de la cabaña. Nos permite así como poner una tiendita, hay unas mesitas. Se la voy a mostrar, les voy a mostrar algunas partes y todo. Así que quédense pendientes. Es un lugar súper bonito aquí donde nos hemos venido. Es un lugar cerca del Pital, casi que a unos 40 minutos del Pital para acá. Y está muy bonito. Entonces, pues les voy a seguir mostrando todo el lugar. Ahorita pues hemos hecho una fogata, hemos estado aquí con la familia, con los amigos. Hemos comido también. Y pues creo que quizás ya nos vamos a dormir otro ratito. Mañana quizás vamos a ir a grabar a un río que está por aquí cerca y quédense pendientes. Así que nos vemos, sigamos.